Ҫӗнӗ Шупашкарти 14-мӗш тата 12-мӗш шкулсенчи апатлану тытӑмӗ интернет уҫлӑхӗнчи чылай ҫынна калаҫтарать. Сӑлтавӗ – сӑнӳкерчӗкре кӑтартнӑ пӗчӗк порци салат тата шӗвӗ яшка. Хыпара саракансем ачасене пӗлӳ ҫурчӗсенче сахал тата тутлӑ мар ҫитереҫҫӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Ҫивӗч ыйту тӗрӗсех-и е сӑмах-юмах янипе ҫыхӑннӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те апатлану йӗркипе тата унӑн пахалӑхӗпе паллашас тӗллевпе Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсене ҫитрӗ. 2-3 помидор тата хӑяр касӑкӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкулти аслӑ классенче вӗренекенсене кӑрлач уйӑхӗн 17-мӗшӗнче кӑнтӑрлахи апата пӗчӗк порциллӗ салат панӑ тесе сӑмах тухнӑ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе хатӗрленине кӑтартакан хут тӑрӑх вара помидорпа хӑяртан тунӑ салат 31 грампа танлашмалла. Куҫпа виҫсе танмарлӑха курма пулать-ха. Ҫапах мӗншӗн сӑн ӳкерчӗкре пач урӑхла пулни пуриншӗн те иккӗленӳллӗ. Шкул ертӳҫи Елена Кропышева палӑртнӑ тӑрӑх, кӗтмен хыпара илтнӗ хыҫҫӑн вӑл столовӑя ҫитсе тӗрӗслев ирттернӗ. Чашӑксенче ун чухне йӗркепе килӗшӳллӗн тӗрӗс виҫеллӗ салатсем пулнине ҫирӗплетет вӑл. Вӗрентекенсем яланах ачасемпе пӗрле столовӑя ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапах та апат сахал тенине халиччен илтменнине калаҫҫӗ. Ачасене ҫитернӗ чухне эпир куратпӑр вӗт-ха, ачасем яланах, ну, эп ҫитернӗ чухне ҫиеҫҫӗ вӗсем. Темшӗн ҫавӑн пулса тухнӑ ӗнтӗ, тен, кам та пулин илнӗ пулнӑ унтан. Вӗт-ха куна тӗптен калама ҫук. Иккӗленӳллӗ ыйту ку. Яланах кӑмӑллӑ пек туйӑнать. Кама мӗн килӗшет, пӗри куна юратать, тепри ӑна юратмасть. Кӑнтӑрлахи апат хакӗ пӗр ача пуҫне 58 тенкӗ. Администраци палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак укҫа сахалтарах. Ҫавӑнпа та салат виҫисем те 30 е ытларах грамм. Ачасем шкул апатне килӗштерсе ҫиеҫҫӗ. Ҫапах та порци виҫине ӳстерсен япӑх пулманнине палӑртаҫҫӗ. Салат мана ҫитет, питӗ килӗшет. Ҫӗнӗ Шупашкарти 14-мӗш шкулта та апат енӗпе ҫивӗч ыйту тӑрать. Пӗр ача амӑшӗ ҫак кунсенче вӗренекенсене шӗвӗ те тутлӑ мар яшка ҫитернӗ тесе ҫӑхав ҫырнӑ. Палӑртнӑ асӑрхаттару шкулшӑн темиҫе ҫул хушшинче те пӗрремӗш пулнӑ. Технологине обязательно пӑхӑнатпӑр. Санитарный правилӑсемпе, санитарный нормисемпе апат хатӗрлетпӗр, технологический картӑсемпе. Родительский комитет пирӗн кашни четвертьте килет. То есть тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ вӗсем. Унтан смывсем илеҫҫӗ. Анализ пулать-ха ӗнтӗ вӑл. Санэпидемстанци килсе тӗрӗслет. Япӑххине никам та ним те каламарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 14-мӗш пӗлӳ ҫурчӗ шкул апатланӑвӗн фабрикипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Палӑртнӑ пӗрлешӳ 10 ытла вӗрентӳ учрежденине апатпа тивӗҫтерет. Яшка ачасен кӑмӑлне кайманни ӗҫе тата та тимлӗх уйӑрма хистенине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Апачӗ тутлӑ-и? Тутлӑ. Мӗн ҫитереҫҫӗ сире паян? Голубцы ҫитереҫҫӗ. Ялан ҫиетӗп. Сана килӗшет? Килӗшет. Яшка ҫитереҫҫӗ. Яшки тутлӑ-и? Питӗ тутлӑ. Галина Назарова вӗрентекен те кулленех шкулти столовӑйра апатланать. Техӗмлӗ яшка е иккӗмӗш апат ӑна та, унӑн вӗренекенӗсене те килӗшнине пӗлтерет. 11-мӗш классем килсе ҫиеҫҫӗ, вӗсем те кунтах апат ҫиеҫҫӗ. Нихҫан та ман пата килсе Галина Михайловна паян апат килӗшмерӗ, апат тутлӑ пулмарӗ тесе каланине илтмен. Манӑн 17 ача пурте ҫимеҫҫӗ, вуннӑшӗ ҫиеҫҫӗ. Ҫиччӗшӗ ирхине ҫирӗмӗр теҫҫӗ, хырӑм выҫман теҫҫӗ. Столовӑйра тӑрӑшакансем йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ-и? Ҫакна пӗлес тесе эпир хамӑр та тӗрӗслев ӗҫӗ ирттерме шухӑшларӑмӑр. Сӑмахран, ҫак холодильникре сутка апачӗ упранать. 48 сехет таран упранма пултарать вӑл. Кунта эсир курма пултаратӑр. 19-мӗш, 20-мӗш числари апатсем упранаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 14-мӗш тата 12-мӗш шкулсенчи лару-тӑрӑва Чӑваш Енри прокуратура та, Роспотребнадзор та тимлӗхре тытать. Йӗркерен пӑрӑннӑ тӗслӗхсем тупӑнсан айӑплисене явап тыттарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.